wana ma singcha mangpili kasai phaikya tiprasa kami o habai boni bosongni borok bwrui sangkani churi kanjak kajak boljak habai boi mai pini tongmani jagao samung khlai tongphaikya haikeba boi mai lamui tongmani jagao mai pinai haikeba samung khlai tongphaikya nei boktumang bisingti saimangkha kamini lukrok jotono amang simang chalajak kaham dengkha hamya dengkha Bangladeshi ni ngida phaikya tirpurani da engkha abu tabuk sungmung achajak boktumang bisingti saimangkha khwai kolanpur ares kami o obri hapaimani tabuk kamini lukrok jotono amang simang chalaiye bono nasiklaimani haikeba kok sunglaimani boktumang kasai phaikya kok sungjakebo utoruya bunu mungsapuno kok saya mokol simi koto koto ngei nasigui tongo kamini lukrokno kaham dengkha hamya dengkha bo saboni busai haikeba saboni bihi gungkhana abo bo kamini phaikina abo tabuk sungmung achai tongkha kamini lukrok jotono wana laimani bisingtino tabuk tamu khlaike chano o bwrino biango rohnai tabuk mai khopchapun charwei rohwano nei borok kamini joton lukrokno thanjakhe wan suklaimani bisingtwi mangpili kasai phikya kahamni bisingbo wngmano haikeba hamyani bisingbo wngui mano o bwrui obo hai kajak borjak omo haike phaiye tabuk kamio habai tabuk tiprasa kamio kok sungjak tongnani nangkha tam kok saka khnai naidi basa nang tini phung nugo nungka kote samai nungman bono sa satta rogna sa satan simike nungka bono bini norogo kam khaimanuk tongo manyap tong nungka mainak tongphio nungka kai abro katam bo kok mara man hisingka kai kok da sasabo saya sa nang ding ka sa bunang yang kang bono sa nang ding ka nang ka man ko sa nungka ang kok ka boleh bujiwo bo kok seseta nang ka tai kwai duli ka kwai sa ka asal nungka ta kan tabu bon phage hani besia kok saya ganong obon para ke parembung utama kunju kumar para kunjamon kunju kumar para ganong tini phungo bobai bono nungmani oja tabu nin ganong phaya sukong phayo bo para boro bo saimiya mai de sana da hising sa mai sa ngai sa ya sana handa sabo tak sa ina sana sana hin sabo kada tabu sana sare dengka bono kaham kai borni phaya bo sungmalia jaga bo jaga ni phaya bo saimilia ta engka kai bono tabu horong khangka bor tongai se bono abun ta engka horong khangka bono bo jaga yakare honai abo saimia abun bagai bono je mai simin charwoi nengkai rohori nahni chongwi tongta kai basini sinum kai kamanandi sa de bomma para ka kunju kumar para asung nang